На долю Флора Васильева выпало потрясающее время, хотя, наверное, в историческом плане лучших или худших времён не бывает. Вера Пантелеева кылзӥсь доры вуттыны тыршиз, кыӵе вакытэ гожъяськиз Флор Васильев, макем шӧдӥськизы солэн кылбуран дуннеяз соку улон вакытлэн аспӧртэмлыкъёсыз, кыӵе шӧм соос пыртӥзы кылбуръёсаз. Мыным туж тунсыко, со ведь котьку но вал сыӵе номенклатурной единица. Кызьы солэн пиез шуэ, он был человеком системы, со ведь пӧртэм аръёсы, пӧртэм удысъёсын кивалтӥсь вал, шуомы, журнал-газетэн кивалтӥз, писательёслэн огазеяськонэнызы кивалтӥсь. И мыным туж тунсыко, кызьы со огдыре кивалтӥсь луыса, со дыре ик вал туж шыпыт, чылкыт, чебер лирик. Флор Васильевлэн кылбуръёсызлы синмаськемзэс уг вато туала егитъёс но. Нош кылсярысь, вуоно дышетӥсьёслы тунсыко мургес тодыны удмурт литература удысысь одӥгезлэсь яркыт гожъясьлэсь пуш дуннезэ. Мыным туж тунсыко Флор Васильев, солэн творчествоез, туж кельшо кылбуръёсыз, кылсярысь, оскисько, «Кошкисез кошкон», собере со мон понна туж адӟымон кармон адями, мыным кельше солэн философиез, дунъясько солэсь премиоссэ, кӧня со премиос басьтӥз. Флор Васильев зэмзэ ик адӟем кармон удмурт адями, со данъяз калыксэ но кылзэ. Таяз вие библиотекаын ужасьёс анай кыллэн нуналаз тыршизы возьматыны кыллэсь кужымзэ Флор Васильевлэн творчествоез вылэ чылкыса. Флор Васильевлы 19-тӥ тулыспалэ тырмиз 85 арес. Туннэ со поэт гинэ ӧвӧл, со тодмо патриот шуысалмы, кудӥз ке кыл пыр, удмурт кыл пыр возьматӥз асьме шаермылэсь чеберзэ, данзэ, данлыксэ, солэсь дунозэ но чеберзэ. Йӧскалык лыдӟиськонни анай кыллэн нуналаз лекциос радъян амалзэ ӟеччамлы пӧрмытӥз ни. Куинетӥез таӵе пумиськон нош ик возьматӥз, макем кужмо анай кыл, со кылын гожъяськон, вераськон. Елена Плотникова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Но язык.